ครับผมกฤษ พรรณนานะครับวันนี้อยู่กับผมในช่วง Open Talk นะครับวันนี้ผมอยู่ที่กีตาร์รูมที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น4นะครับวันนี้ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับผู้บริหารของมาร์ตินกีตาร์นะครับคุณ Ric Forero เป็นผู้บริหารฝ่ายการตลาดต่างประเทศนะครับสวัสดีครับ Ric ครับ Nice meeting you Thank you for giving us time for interview today Oh it's my pleasure glad to be here ครับวันนี้ก็ได้มาสัมภาษณ์กับคุณ Ric เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับกีตาร์มาร์ตินกันนะครับAlright, let's get started. Sure. In Thailand, how was the feedback to Martin Guitar? What do you think about it? I believe that by feedback you mean the response from the consumers. It's incredible. It's probably one of our strongest markets in Asia, along with Japan and Korea. The response from consumers in general has been very, very good.And you could see from the location that we're in right now that Martin is just one of the top brands. So we're very, very happy. It's continued to grow for several years now. ก็ผมถามว่าเสียงตอบรับของมาร์ตินกีตาร์ในประเทศไทยเป็นอย่างไรริกก็ตอบว่าตลาดมาร์ตินค่อนข้างแข็งแรงในประเทศไทยนะครับแล้วก็ยอดขายก็ดีด้วยนะครับเทียบกับเกาหลีและญี่ปุ่นนะครับ Alright, the next question. Sure. And what's the country in Asia that Martin guitar is the most popular one?Oh, in Asia? Yeah. Japan. Japan yes, is number one. How about Thailand? Well, Thailand is very, very popular. By ranking, like number one, number two, top five. I would say Thailand is number four. Number four, right? Yes. Right. ก็ถามว่าประเทศไหนในเอเชียที่มาร์ตินกีตาร์ได้รับการตอบรับเป็นอันดับหนึ่งนะครับก็คุณริกตอบว่าเป็นประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ประเทศไทยเราอยู่อันดับประมาณอันดับที่4ของยอดขายนะครับOf course, the way we rank the countries is because of the population sizes. When you take Japan, it's very, very huge. So that's actually our second largest market in the world. Then comes Korea, then China, and Thailand right behind it. So very strong market. Alright. ก็เทียบกับจำนวนประชากรก็ประเทศไทยก็อยู่ประมาณอันดับที่4นะครับเมื่อเทียบกับญี่ปุ่นกับเกาหลีนะครับ Alright, next question.As we know that Martin has very unique sound, like the original sound. Mm-hmm. And if guitar player want the original sound or unique sound of Martin guitar, what's the model that you're going to recommend for them? Well, that's a really good question. One of the models that we've come out with over the last few years is what we call our authentic models. We have actually 3 different models that we've done in that, but probably something like a D18 authentic, and the reason is many artists in the United States have wanted to. They try to go to the vintage markets, the vintage stores, and see if they could find real old Martins from the 1930s, D18s, because they're really good for recording. They don't have too much what we call boom. Their tones are very moderate, very even.So a lot of artists like the old vintage 30s 18 models. What we did was we started, especially with the D18, we made a D18 authentic model, which what that entails is making the model in the traditional ways, all by hand. We use the original type of glue, which is a hide glue. We use the original type of T-bar truss rod, so much of that guitar is made exactly the way it was made in the 1930s, so that when a customer is buying a guitar like an authentic D18 authentic, it sounds very much like if they bought one that would be 70, 80 years old. Okay, that's a long. It's a long statement, answer. But if you do, that's okay. I understand. I try. Right. It's ก็ถามว่าถ้าผู้เล่นต้องการซาวด์เดิมๆของมาร์ตินซึ่งมาร์ตินเนี่ยมีซาวด์ที่เป็นแบบว่าออริจินัลแล้วก็ยูนิคไม่เหมือนใครนะครับคุณริกจะแนะนำกีตาร์มาร์ตินรุ่นไหนคุณริกก็บอกว่าผู้เล่นมาร์ตินเนี่ยส่วนใหญ่จะชอบเสียงกีตาร์ของมาร์ตินในปี1930นะครับแล้วก็ตอนนี้มาร์ตินได้ทำกีตาร์รุ่นชื่อว่า D18 Authentic D18 Authentic right ครับซึ่งมีเสียงใกล้เคียงกับในยุค1930นั้นมากนะครับ1930 right yes all right we would like to know about the quality and the production of Martin.The quality and production of Martin 10 years ago compared with nowadays, has anything different or just the same?
No, it's different. Martin guitar has been around for about 180 years, always trying to improve the quality since the very first Mr. Martin in the 1830s. In the last 10 years, we have brought in more technology to make the parts of the guitar more consistent. However, it still takes skilled workers and hands to put the parts together. So we train our people better than, let's say, we did maybe 10 years ago. We also have very sophisticated equipment to make all the wooden parts, like the necks, the bridges, the outlines for the tops, the ribbons, everything is all made so to a very, very consistent standard with high-tech equipment. So that is equipment that we didn't have 10 years ago. So that's made a big difference. ก็ถามคุณริกว่าคุณภาพและวิธีการผลิตของมาร์ตินเมื่อ10 ปีก่อนเนี่ยเทียบกับคุณภาพการผลิตทุกวันนี้เหมือนกันไหมคุณริกบอกว่าแตกต่างกันเพราะว่าตอนนี้มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องมาผสมผสานกับการใช้มือด้วยนะครับก็คือตอนนี้เครื่องไม้เครื่องมือค่อนข้างพร้อมกว่าเดิมแต่ว่าก็ยังมีการใช้แฮนด์คราฟต์เหมือนเดิมด้วยผสมผสานกันนะครับในยุคนี้นะครับ Yeah, if I can add one more thing. Yeah. We can spend, we spend a lot of money. We reinvest money in the company to buy very special equipment. But there is still no machine that anybody has invented that can put a guitar together. So it still requires very high concentration and skill ability from the employees, the luthiers and the craftsmen in the factory to make the Martin the way it is and so that it still sounds in the traditional Martin way. ก็คือคุณริกเสริมว่านอกจากแม้ว่าจะใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นสมัยใหม่เนี่ยแต่ก็ยังเวลาจะประกอบกีตาร์ด้วยกันยังใช้เป็นแรงงานคนเหมือนเดิมนะครับเครื่องไม้เครื่องมือนี่คือเป็นส่วนประกอบหนึ่งซึ่งเทคโนโลยีบางส่วนเข้ามาช่วยเกี่ยวข้องเท่านั้นเองนะครับ The standard of Martin guitar production that's selling in US compare with the ones that's selling around the world are the same or has anything different? You mean do we make the same quality for everywhere we sell to? Yeah, quality and production. Yeah, first of all, we don't make one quality for one country and a different quality for another country. It's all done the same because we don't say we're only going to make these guitars for Thailand and these guitars for China and these guitars for Spain. We just make guitars. So every guitar has to be made with the same quality standards. Now, where it is a little bit different is that every country has a different style of music and they have different preferences. For example, in the United States, we sell a lot of HD28s. In Europe, people like D28s because they're more used to a D28. They also like OM models in Europe. In the US, it may be more dreadnoughts. In countries that their economies are developing, we would sell more X series and Road series instruments so that because they're more affordable in developing markets. But as far as quality and tone, the things that people expect out of a Martin guitar, it's there no matter which market we are selling to. ก็ถามว่ามาตรฐานการผลิตของมาร์ตินกีตาร์ที่ส่งออกขายนอกประเทศกับที่ผลิตขายใน US เนี่ยแตกต่างกันไหมนะครับคุณริกก็บอกว่าเขาไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่จะขายในประเทศไทยหรือประเทศนู้นประเทศนี้ก็คือผลิตมาด้วยคุณภาพที่เหมือนกันนะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าประเทศพัฒนาแล้วก็อาจจะชอบ HD 28หรือประเทศที่ยังกำลังพัฒนาเนี่ยอาจจะชอบรุ่นที่ราคาประหยัดกว่าแต่ว่าคุณภาพที่ทำมาก็คือเหมือนกันนะครับไม่ได้เจาะจงประเทศ About the Martin guitar that made in Mexico had different production from US. Well, we make a lot of our X series instruments, which are the high pressure laminate backs and sides with wooden tops. We also make the Road series, all solid wood instruments in Mexico with finishing. As far as quality goes, we have a philosophy at Martin where we try to, and I hope maybe I
excuse me, and explain it clearly, we have what we call twin plants. Twin plants. Meaning that what we do quality-wise and equipment-wise in the Nazareth facility has to be the same in Mexico. We cannot compromise the quality in Mexico. So with this mentality of twin plants, we spend a lot of the money that we recapitalize or we reinvest into the plants, whether it's Mexico or Nazareth. So we have the most modern equipment and trained, skilled employees that have been with the company many, many years. So while we will make some of the X series or less expensive models in Mexico, it still has to meet the same quality standards as if they were made in Nazareth. No difference. ก็ถามว่ามาตรฐานการผลิตที่เราเห็น Made in Mexico ของมาตินนะครับกับ Made in US เนี่ยแตกต่างกันไหมก็คุณริกก็บอกว่าเขามีปรัชญาของมาตินที่เรียกว่า Twin Plans ครับก็คือจะต้องไปด้วยกันคือใช้เทคโนโลยีควบคู่กันไปทั้งสองโรงงานก็คือไม่แตกต่างกันนะครับ Alright, talk about the body shape of Martin guitar. Which one that is the most popular one for Martin guitar body shape? Oh, without a doubt, the Dreadnought. Dreadnought. The D, all the D models. That's what we became very famous for early in the 1900s because people needed, when they started playing in orchestras and bands, they needed some guitar that would make enough sound coming out of it so that it wouldn't have to compete with all the other instruments in an orchestra. ก็ถามว่ารูปทรงไหนของมาตินที่เป็นที่นิยมที่สุดก็คือคุณริกบอกว่าเป็น Dreadnought นะครับเพราะว่าให้เสียงที่เหมาะสมกับเวลาเล่นกับวงเพราะให้เสียงที่ดังเพียงพอที่จะเล่นกับเครื่องดนตรีชิ้นอื่นด้วยนะครับ Actually, Martin invented the Dreadnought. Oh, really? Yes. And Martin เป็นคนคิดค้นส่ง Dreadnought ขึ้นมาด้วยนะครับ Yeah, and the reason it's called the Dreadnought, it's named after a very famous battleship from of the British Navy, which Dreadnought. The name Dreadnought in English signifies afraid of nothing, fearless. So that's what it means. Dreadnought was a very big battleship that could just go out there and be present for the Navy. So based on that, we wanted to call our guitar the Dreadnought. That's good. ก็บอกว่า Dreadnought เนี่ยมาจากมาตินนอกนั้นก็มาจากชื่อของเรือลำหนึ่งด้วยนะครับซึ่งหมายความว่าความแข็งแกร่งนะครับซึ่งมาตินนำมาใช้เป็นคนแรกนะครับ Alright, and in your country in US, what model is the most popular one? A D28. D28. Yes. You know why? It's the standard that everybody plays from people like professional musicians on stage, recording musicians. It's also the one that most people, when they have saved money to buy a high-quality guitar like a Martin, it's the one that is that they've always wanted. It's the one that everybody's always dreamed of. ก็ถามว่าใน US ครับในประเทศของคุณริกเนี่ยมาตินกีตาร์รุ่นใดหรือซีรีส์ใดที่ได้รับความนิยมจากผู้เล่นมากที่สุดคุณริกบอกว่าเป็น D28 นะครับเพราะว่าศิลปินหลายท่านเล่น D28 แล้วก็เป็นความฝันของคนที่ชอบมาตินซึ่งจะสะสมเงินเพื่อจะซื้อมาติน D28 นี้นะครับ Alright, and you think 10 years from now Martin guitar will be still popular like now and why? I think that it will be because first of all the guitar has always been a popular instrument. People can take a guitar almost anywhere. You can put it in your car and take a vacation in the mountains or by the seashore. You can put it on an airplane and go to another country, to perform. It's very difficult to travel around with a grand piano or to write songs. Many artists will take their guitar on their bus when they're traveling around the country, and they'll play the guitar in the bus and maybe write songs on it. So it's always going to be a popular instrument. On top of that, we have incredible partners around the world, like for instance Guitar Room, who know what the market wants, what the public is looking for, and they bring our brand to this market. And so the markets are developing for us; they're growing.
So we think that we see, we will go through the normal business cycle, but overall we project growth, pretty strong growth over the next 10 years. ก็ถามคุณริกว่า10 ปีจากนี้ริกคิดว่ามาร์ตินกีตาร์ยังได้รับความนิยมจากผู้เล่นอยู่หรือเปล่านะครับคุณริกก็บอกว่าเขาเชื่อว่ายังได้รับความนิยมอยู่เพราะว่ากีตาร์เป็นเครื่องดนตรีที่ทุกคนชอบนะครับแล้วก็สะดวกที่จะพกพาไปไหนได้ง่ายนะครับมากกว่าพวกเปียโนครับก็คุณริกก็คิดว่าเขามีพาร์ทเนอร์ในการค้าที่แข็งแกร่งอย่างเช่นกีตาร์รูมที่นี่แล้วก็อีกหลายที่ทั่วโลกนะครับก็ยังคิดว่ายังได้รับความนิยมอยู่นะครับ Alright and just wondering who is the number one competitor for Martin guitar? I think we have a lot of competitors, especially it depends on the type of instrument per se, but overall I would say Taylor guitars is one that just we see just about in most countries that we're in, so there we would always probably be right up there with them, and as you can see, here is probably the biggest presence of anybody else next to Martin. ก็ถามว่าคู่แข่งอันดับหนึ่งของมาร์ตินกีตาร์คืออะไรก็คุณริกบอกว่ามันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยแต่ว่าตอนนี้คิดว่าน่าจะเป็นเทเลอร์นะครับซึ่งคุณภาพก็อยู่ใกล้เคียงกันด้วยนะครับ and Taylor has T5 like electric acoustic guitar. Yes. Doesn't think about to make the electric guitar like a Taylor. Of course, these things are always thought about and discussed, but I think overall our general philosophy is that most of the people know us for the finest acoustic guitars. We have a history of acoustic guitars. We tried electric guitars in the 1970s and 1980s, but it wasn't really where our expertise was. There are many, many good companies making electric guitars, and that's what they do best. And for us, what we do best is make the finest acoustic guitars. So it's not really in our plan to do that. ครับก็ถามคุณริกว่าอย่างเทเลอร์มีกีตาร์ไฟฟ้าแล้วก็อะคูสติกไฟฟ้านะครับที่ชื่อว่า T5 มาร์ตินคิดว่าจะทำกีตาร์ไฟฟ้าหรือเปล่าคุณริกบอกว่าอย่างที่เราทราบกันว่ามาร์ตินเนี่ยเป็นกีตาร์อะคูสติกที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็มีประวัติอันยาวนานก็เขาคิดว่าเขาทำสิ่งที่ดีที่สุดดีกว่าซึ่งมาร์ตินเนี่ยเคยทำกีตาร์ไฟฟ้าเมื่อปี1970และ1980แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับก็เลยคิดว่ามามุ่งมั่นตรงอะคูสติกกีตาร์ดีกว่านะครับ Rick, you think to make your own factory in China? Probably not. Most people would expect a Martin guitar to be made in North America, mostly in the United States. There's so many brands that are coming out of China all the time, and I don't think that would give us the best option of instruments to present to our distribution and dealer networks around the world. People are still looking for the high-end, high-quality, traditional tone, and the legend and the history that comes out of a Martin guitar. It is still I believe needs to come out of North America. That's probably our strongest philosophy and direction for the future. ก็ถามว่ามาร์ตินมีโครงการที่จะทำโรงงานที่จีนไหมคุณริกบอกว่าไม่มีอยู่ในแพลนเลยเพราะว่าทุกคนที่เป็นแฟนมาร์ตินก็หวังว่ากีตาร์มาร์ตินเนี่ยจะทำจาก Made in USA นะครับซึ่งเขาหวังว่าอย่างนั้นแล้วก็เขาจะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดดีกว่านะครับRight, Rick. If Thai people want to go to America and want to visit your factory, Martin factory, sure. You still open every day? Yeah, we are open as long as it's not a holiday like Christmas or Thanksgiving or like a national holiday. We are open every day, Monday through Friday. People can come in as early as 8:30 or 9 o'clock and through 3 or 4 o'clock, and the tours are free. We have a museum that is a real museum. It's not just a couple of little guitars on a wall. It's a real museum that shows the history of the company from when it was founded in 1833 in Germany and coming to the United States. We have models and collections from very, very famous artists.
And then we have a factory tour where visitors can actually talk to the workers. They can see the workers right there, not behind a wall or behind glass. They can go right up to the workers. They can smell the wood. They can hear the instruments being tested. It's a very wonderful experience. So if you have visitors from Thailand, we would welcome them, and I will, if I'm in the office, I will personally take them on a tour. ก็ถามคุณริกว่าถ้าเกิดพวกเราคนไทยอยากไปเที่ยวที่โรงงานที่มาร์ตินนะครับก็เปิดทุกวันไหมเขาก็บอกว่าเปิดทุกวันยกเว้นวันหยุดยาวๆอย่างเช่น Thanksgiving วันขอบคุณพระเจ้าวันคริสต์มาสอะไรเนี่ยครับจะเปิดจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่9 โมงถึงช่วงเย็นนะครับแล้วก็ฟรีด้วยนะครับไม่เสียค่าชาร์จผ่านประตูนะครับแล้วก็ในนั้นก็จะมีมิวเซียมมีโชว์กีตาร์มีรูปของอาร์ติสต์ที่เคยเล่นกีตาร์มาร์ตินเยอะแยะนะครับก็เขาอยากให้ไปเยี่ยมชมกันแล้วก็เวลคัมตลอดครับยินดีต้อนรับนะครับ Alright. As a matter of fact, I'd like to extend an invitation to you and your website to visit the factory and take pictures. You can take video, and so you can actually put your own Martin tour on your website. So, and I would be glad to take you through that. That'd be cool. Yes, it would be yes, and I would welcome it, and I hope you can do that. ก็บอกว่าถ้าเกิดชาวคุสิกไทย .net อยากไปเที่ยวนะครับเขายินดีต้อนรับเสมอนะครับมีอะไรชมมากมายนะครับแล้วก็ถ่ายรูปได้ด้วยนะครับถ่ายรูป Alright, the last question. I would like you to say something to the guitar player in Thailand and Martin Guitar Fan Club and AcousticThai.net Fan Club. First of all, it's an honor for me to be here in Thailand. This is my second visit, and I love it. I love coming here. I would like to extend a hearty thank you and appreciation for what you are making Martin Guitar in Thailand. It's a very strong, growing market. You are strong supporters, and obviously you are a very educated guitarist base. You know quality, you know tone, you know sound, and being on AcousticThai.net, it's obvious to me that it is a very sophisticated market. So I wish you all the best of luck. Thank you for your interest in Martin Guitars. And as I said before, I extend an invitation. If any of you would like to visit us in Nazareth, Pennsylvania, please feel free to do so. Thank you very much. ให้คุณริกฝากอะไรถึงแฟนๆ AcousticThai.net แล้วก็แฟนกีตาร์มาร์ตินด้วยนะคุณริกผมสรุปสั้นๆแล้วกันนะครับก็คือคุณริกมีความสุขมากแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่2ที่ได้มาเยี่ยมเมืองไทยแล้วก็หวังว่าชาว AcousticThai.net แล้วก็คนที่รักมาร์ตินกีตาร์จะสนับสนุนมาร์ตินกีตาร์ไปเรื่อยๆนะครับ Thank you Rick Thank you very much Thank you for your participation Thank you สวัสดีครับวันนี้ผมพิพนาลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ